Tipo di tapaboka. Nos ta distinguí tres tipo di tapaboka ora ta trata Covid 19, e tapaboka médiko, e tapaboka reusabel di paña i e tapaboka médiko kirúrgiko. E tapaboka médiko kirúrgiko ta únikamente pa e profeshonal den kuido so usa. Si nos bai usa esakinan, nos ta kontribuí na skarsedat di e tapaboka médiko kirúrgiko, kual por nifiká ku nos sektor di kuido no por hasi nan trabou di un manera safe pa nan i e pashènt. Pues, Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá pa usa e tapaboka médiko òf e tapaboka reusabel. Tapaboka médiko. Por rekonosé e tapaboka médiko na e material ku ta manera papel i mayoria bia koló blou. E tapaboka médiko ta fásil pa usa, pero solamente pa un kantidat limitá di ora. Asina e tapaboka médiko mustra shushi òf e bira húmedo, mester tir'é afó den koi shushi i bisti un nobo. Kòrda laba man promé i despues di bisti kita e tapaboka. Purba di no mishi ku e tapaboka una bes e ta na bo kara. Tapaboka reusabel. E tapaboka reusabel ta traha di tela di paña. Bo por kumpra unu òf bo mes por traha bo tapaboka di paña. Un bon tapaboka reusabel ta konsistí di por lo ménos dos tipo di tela i den mayoria kaso e parti paden ta di katuna i e parti pafó ta un otro tela, por ehèmpel, spandex. Mesun reglanan di higiena ta konta pa un tapaboka di paña tambe. Asina e ta mustra sushi òf e bira húmedo, mester kambi'é pa un otro. Den e kaso aki, bon ta tir'é afó, pero bo ta laba e tapaboka di tela usando awa i habon. No usa kímiko fuerte manera kloro ni tampoko awa kayente pa laba e tapaboka reusabel. Esakinan por kibra tehido di e tela i e ora e tapaboka por permití partíkulanan chikí pasa, destruyendo su funshon komo barera. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka médiko òf un tapaboka reusabel di paña. Evitá kontagio di Covid 19 tantu pa bo mes pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Kon pa bisti un tapaboka médiko di forma sigur? Laba bo mannan promé ku mishi ku e tapaboka. Kontrolá e tapaboka i chèk si tin sker òf buraku. Chèk kua ta e parti ariba kaminda tin e pida metal òf kaminda e material ta mas firme. Bisti e tapaboka ku e parti kolorido pafó. Ahustá e parti di metal òf kaminda e material ta mas firme bon riba bo nanishi. Kubri bo boka, nanishi i kachete. Ahustá e tapaboka na bo kara sin laga espasio habrí na banda. Evitá di mishi ku e tapaboka. Na momentu di kita e tapaboka, hasi esaki for di patras di bo oreanan òf patras di bo kabes. Tene e tapaboka usá leu for di bo kurpa i for di superfisienan miéntras bo ta kit'é. Deshasí di e tapaboka inmediatamente despues di uso, preferibel den un konshushi será. Laba bo mannan despues di deshasí di e tapaboka. Por fabor, kuida bo mes i bo famianan dor di keda mantené e reglanan di higiena i e distansiamentu nesesario. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'e así. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon, tuma distansia físiko di dos meter i sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Nos kurpa tin loke nos ta yama un ritmo biológiko. Anto esei ta enserá ku tur kos ku ta tuma lugá den nos kurpa ta bai segun un ritmo ku ta vast. Esei ke men ku tin kosnan ku ta tuma lugá durante di dia i tin kosnan ku ta tuma lugá durante di anochi. I p'esei ta importante pa anochi nos drumi. Ta importante tambe pa anochi nos drumi na tempu, pasobra nos kurpa tin programá ku banda di djesunor djesosor nos e ta kuminsá drenta e soño mas profundo. Anto den e periodo ei e ta drecha kosnan ku mester wòrdu drechá den e kurpa, e ta traha sèlnan nobo, e ta ya renobá laga nos bisa. Anto p'esei nos tin ku tene kuenta ku nos orario ku nos ta bai drumi anochi. Ora ku nos bai drumi muchu lat, nos ta schuif nos ritmo, anto eigenlijk nos ta schuif tur kos, tur otro ritmo den nos kurpa tambe, anto brua tur nos klòk biológiko. Awor kon nos ta hasi sòru pa nos drumi na tempu? Esei ke men ku nos bin ku sòru pa nos ambiente ku nos ta druma den ta un ambiente dushi kaminda nos ta pega soño mas fásil anochi. Nos kamber Mester ta agradabel, trankil. Nos eigenlijk nos no mester di tin lus den nos kamber, dus nos mester un bon kortina pa tapa lus, pasobra si nos no haña e skuridat, nos kurpa no ta forma e melatonina ku ta importante pa laga nos drumi profundo anochi. Otro kos ku ta stroba e formashon di melatonina ta uso di televishon i uso di telefòn promé ku bo bai drumi. Tin hende tin televishon den nan kamber. Nan ke e zonido pa nan pega soño. Pero nan no ta realisá ku dor dje lus dje televishon bo no ta forma sufisiente melatonina i bo no ta drumi profundo sufisiente anochi i dor di esei bo ta keda kansá den dia. Tambe ta ku si bo bai drumi lat, anto ri e ora ei mainta bo ke lanta lat, anto dor di esei bo ta brua tur bo ritmo di drumimentu. Anto e dor di brua e ritmo di drumimentu bo soño profundo ta bira ménos. Dus nos tin ku drecha e ambiente rònt di nos pa nos drumi mas trankil. Mester bon ventilashon, mester fèn òf airco si bo tin esei. Otro kos ku ta importante ta pa nos tene kuenta kiko nos ta hasi promé ku nos bai drumi. Nos ta ki nos ritual ta? Nos ta bai hasi un kos mas trankil pasobra si bo ta hopi aktivo bo no ta pega soño fásil. Si bo ta strès hopi tampoko bo no ta pega soño fásil. Dus traha un momento den dia pa bo baha e strès òf skibi e strès pa anochi ora bo subi bo kama bo no ta keda pensa pensa pensa. Otro kos ta, tene kuenta ki bo ta kome anochi promé ku bo bai drumi, anto kiko bo ta bebe anochi. Bo bebe kòfi òf hopi kola, bo mes ta stroba bo mes di drumi, energy drank ta pió ainda. Alkohòl tambe, maske hopi hende ta pensa ku alkohòl ta yuda bo pega soño, alkohòl tambe ta funesto pa bo drumi bon i profundo anochi. Mi ta keda ripití ku e drumimentu profundo ta e kos di mas importante. Tambe loke bo por kome, Bovoorbeeld, kome un bakoba promé ku bo bai drumi, pero no kome kuminda yen di vèt. Esaki ta hopi importante pa nos drumi profundo anochi. Paso si nos drumi bon anochi, den dia tambe ta bai bon. Hasi drumimentu bo prioridat, pasobra drumi bon anochi ta bon pa bo kurpa i mente. Drumi bon anochi ke men ku bo ta funshoná mas mion den dia. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso p'esei. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon. Tuma distansia físiko di dos meter. I sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Un kuidadó informal òf manera nos konosé mantelzorger ta ora ku un persona ta kuida kisas un familiar, anto e ta duna e kuido, kuido konstante, pero e no ta wòrdu pagá pa esaki. Esaki por ta por ehèmpel un mama ku ta kuida su propio mama. Pero e mes tambe tin diferente ròl. Hopi bia e kuidadó informal tin hopi ròl. E por ta kuida su mama, su mayornan, e por ta kuida su kasá mes tambe. Pero tambe e por ta un persona ku ta kuida su yu ku por a haña un aksidente òf un enfermedat pa kual ku tin mester di kuido kontinuo. Dus yori nos ta konsiderá un persona ku ta duna kuido na un familiar kontinuamente sin ke ta wòrdu pagá. Un kuidadó informal ta pasa dor di hopi momento di strès tambe posiblemente. Hopi faktornan rondó di loke ta e kuido por generá strès den e persona. Bo por imaginá bo, por ehèmpel, un señora ku ta kuida su mama, anto e mes tambe ta mama, e tin e kuido pa su yu, kuido pa su famia. Riba dje mes tambe kisas e tin ku traha, e tin ku mantené kas. Ke men di ta diferente kosnan kaminda e tin responsabilidat p'e, ku por generá den un sierto momento strès den e persona aki su bida. Anto esaki ta hopi importante pa un hende por rekonosé den ki momento e tin strès, paso strès por afektá bo salú den diferente área. E por afektá bo salú den e área mental, den bo pensamentunan, pero tambe den bo sintimentunan, den bo emoshonnan i tambe bo kondukta. E ta importante pa bo por kuminsá rekonosé kiko ta e síntomanan di strès. Pasobra na momento ku bo por rekonosé kiko ta e síntomanan di strès, bo por sa manera kiko mi lo por hasi. Na un momento ku un persona tin strès kisas e por haña problemanan den su kurpa, ke men di kisas doló di kabes, doló di lomba, problema pa drumi bon anochi kisas. Hende por ta haña batimento di kurason òf difikultat pa hala rosea korekto. Tur esakinan por influensiá den e área físiko, pero tambe bo tin pensamentunan ku por wòrdu afektá dor di strès. Un hende por ta sintiel ku ansiedat, dus miedu, miedu pa futuro. Hende por ta pasa dor di tristesa òf iritabilidat. Un hende por ta rabia mas lihé. Tur esaki tin di haber gewoon ku e strès ku e persona ta pasa dor di dje, pero tambe den kondukta. Un hende por tin lokual ku nos ta yama woede-uitbarsting, ke un hende ku por ta hopi rabiá, e por ta tira kos, grita, ta agresivo, simplemente pa e strès ku e ta pasando dor di dje. Òf si no, e hende por ta manera akudí na kome mas tantu òf kome ménos, òf kisas e persona por ta huma mas tantu, òf e por ta bebe alkohòl mas tantu, òf otro tipo di sustansianan ilegal pa kualke por manera dèmp un tiki e sentimentu di strès ke ta pasando dor di dje. Kon un hende por manehá strès? E persona por ta mas aktivo. Buska pa bo tin un balanse den bo bida, den bo mente, bo kurpa i bo spiritu. Buska ta den kontakto ku otro hende, sali pafó, hasi kisas meditashon, yoga, ufenennan di relahashon. Bailando un ratu pero hiba un bon kombersashon. Mantené un bon salú tambe ke men pa bo tin un bon humor, pa bo tin un bon estado di ánimo, pa bo tin mas energia. Kome saludabel, sosegá na tempu, anto kuida bo mes. Krea un espasio pa bo mes kaminda bo por ta hasi kosnan ku pa bo ta importante i ku bo ta dibertí hasiendo esaki. Por ehèmpel, lesando un buki, hasi gimnastik. Bai baila, kisas, tuma tempu pa bo mes. Esaki ta hopi importante. Pues, kuida bo mes pa bo por kuida di otro. Kiko sí i kiko no. No ta tur hende sa kon pa anda ku un tapaboka médiko. Esaki por pone ku apesar ku bo tin un tapaboka bistí, tòg e vírus por pasa i infektá sea abo òf hendenan rondó di bo. Laga nos ban para ketu na kiko sí ta bon. Laba man ku awa i habon promé bo bisti bo tapaboka. Bisti e tapaboka ora bo ta den aglomerashon òf ora bo no por tene distansia di dos meter for di un persona den un lugá públiko. No ta nesesario pa bisti un tapaboka den outo bo so òf ku famia ku ta biba den mesun kas ku bo. Un tapaboka mester tapa bo boka i tambe bo nanishi. Bo por krusa e lus òf mara un kònòpi na e hilu òf elastik pa e sinta bon na bo kara. Ahustá e parti duro di e tapaboka médiko na bo nanishi. Evitá di grota òf mishi ku bo wowo, nanishi òf boka. Evitá di kita e tapaboka pa papia. Si akaso bo kita e tapaboka, no bisti esaki mas. Kòrda tira bo tapaboka médiko afó ora bo kaba di usa esaki. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka i evitá kontagio di Covid 19. Tantu pa bo mes, pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso pa esei. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon, tuma distansia físiko di dos meter i sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. I medianan sosial. Seguidamente mi ta rekonosé presensia di nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath, kende ta kompañá pa dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo i hefe di Departamento di Epidemiologia. E tópiko ku nan ta bai trata riba dje ta resultado di e evaluashon di e medidanan rondó di Covid 19 den nos pais. I mi ta pasa palabra mesora pa nos Prome Minister. Señor Minister. Danki señor Egbert Figaroa, miembronan di prensa presente, tur esnan ku ta siguiendo un felis meinta. Na prome lugar natural nos ta para ketu na un fin di siman ku bastalte molester i preokupashon bou di nos komunidat relashoná ku e situashon di koriente i blackout. Natural komo gobièrnu i mi kolega ministernan i prinsipalmente minister Steven Martina a bin ta sigui esaki djaserka, manera ta konosí tambe ta un situashon tékniko ku tabata bou di enkargo di Aqualectra i prinsipalmente gerensha, pero nos tin ku rekonosé ku esaki tabata un fin di siman bastante difikultuoso pa henter nos komunidat i sigur sierto barionan. I mi tin ku bisa ku gobièrnu di Kòrsou a tene un reunion den fin di siman ku Aqualectra kaminda nos haña un debriefing i sigur den mi opinion na e momento ei en todo kaso m'a konkluí ku Aqualectra i gerensha a hasi todo lo posibel Todo ku ta na nan alkanse i nan esfuerso pa por a restablesé nos utilidatnan i sigur koriente pa nos komunidat. Mi ta referí tambe natural na e konferensha di prensa di ayera di kolega Steven Mertina ku a duna hopi informashon i gradisí tambe di mi parti henter staf i personal di Aqualectra ku a keda lucha, no a entregá, a keda traha dia i anochi pa asina ei tòg nos por normalisá mas tantu posibel e situashon pa lokual ta koriente. Naturalmente esei no ta kita nos enfoke for di Covid 19, kaminda tòg nos tin ku para ketu ku tin hopi hende, nos hendenan, nos famianan, nos koleganan, nos sernan kerí ku ta pasando momentunan difísil, tin bia den isolashon, tin bia sufriendo di e konsekuenshanan di e malesa, pero tambe algun di nos hendenan ku pèrdè bida i di mi parti i na nòmber di gobièrnu tòg nos kier a ekspresá nos sentido di kombibensia i pésema i forsa na famianan. Manera nos a primintí, nos a hasi un evaluashon di e medidanan ku ta na vigor te ainda te ku 21 di desèmber 2020 i nos tin ku bisa tambe ku nos a mira ku e sifranan a baha e último dianan si nos ta wak e kasonan positivo pa dia i tambe e asina yama positivity rate ku ta e frakshon di e kasonan pa dia di tur e hendenan ku ta wòrdu di tèst riba un dia, ku esaki sigur ta bayendo un bon direkshon, pero ainda nos mester keda mantené focus i keda kouteloso, pasobra ainda ta muchu tempran, aunke e ta bayendo un direkshon deseabel pa nos saka konklushon for di esaki, pero mi ta kere ku dòkter Izzy Gerstenbluth lo amplia riba esaki un bes aki, i teniendo kuenta prinsipalmente e fin di siman ku mi a kaba di deskribí un tiki, e blackoutsnan ku Posiblemente kisas hendenan no a bin tèst òf no a resulta a risibí tur e resultadonan. Tur esakinan ta algun di e motibunan dikon tòg nos no ke saka konklushon di e sifranan di e último dianan i sigur di fin di siman. Pa nos no kore habri muchu lié i haña nos atrobe ta tuma medidanan ku lo kousa molester i sigur aki aya lo kousa algun inkietut. Ke men di, i mi tin ku nota tambe ku ainda nos no ta komportando kompletamente, tin ainda hendenan den nos komunidat tin faltamentu ku lei seku, tin faltamentu ku aglomashon aki aya i asta toke de keda. E men di esei tambe ta kosnan ku nos tin ku wak kon e asina yamá compliance, kumplimentu ku reglanan ta sigui desaroyá. e próksimo dianan. I nos ta bolbe enfatisá, e medidanan aki nan tin nan motibu, mas tiki hende ta riba kaya, ménos aglomerashon di hende tin, ménos situashon kaminda tin riesgo haltu di transmishon, mas lihé nos por baha e kasonan positivo pa dia, mas lihé nos por baha e totalidat tambe di kasonan aktivo ku tiki tiki aworakí nos ta bai na aktualisá, mirando ku nos tin aworakí mas kapasidat di hende ku por yuda ku e esfuerso di yamamentu aki i un bia mas ta keda na nos pa sòru pa mañan nos por sí konkluí ku nos por bai na relahá e medidanan aki. I awor aki un bia mas pa e medidanan mes, pues mi por bisa ofisialmente tambe ku nos a tuma e desishon despues ku a evaluá den e trim stratégiko ku ta atendiendo ku e krisis di Covid diesnuebe aki ku ainda nos no tin motibu pa eskalá e medidanan pero tampoko pa de-eskalá. Ke men esakinan lo keda vigente te ku 21 di desèmber próksimo aki, lokual sí mi por bisa ku den e siman aki, pero sigur fin di siman, nos ta bolbe evaluá e medidanan, nos ta bolbe evaluá e desaroyo di e sifranan, kon e resultadonan ta bai ta i nos lo komuniká dia 21 próksimo aki na komunidat kiko nos por spera. Lokual sí mi ke bisa for di awor aki, pasobra nos mester ta habrí, nos mester ta sinsero ku nos komunidat, nos por bisa for di awor aki ku e punto di salida na e momento aki ta ku lo bai pasa dianan di fiesta bou di e mesun reglanan, bou di e mesun kondishonnan. Klaro ku nos tin oido pa stakeholders, nos ta sigui den kombersashon, nos tin oido pa komersiantenan i otro gruponan di interes ku a wòrdu i ta wòrdu impaktá pa e medidanan aki, pero tur desishon ku nos tuma, un bia mas nos ta tum'é den balanse. Nos ta tum'é teniendo kuenta na promé lugá ku e aspekto médiko, e impakto riba nos kapasidat pa duna kuido pa lokual ta Covid pero tambe regular, e impakto sosioekonómiko i impakto sosial, e impakto riba nos famianan. Nos deseo ta keda pa nos por sera aña na un manera mas plasentero bou di e normal nobo aki, pero awor aki e punto di salida ta ku tin ku kontinuá ku e medidanan aki manera nan ta pa asina ei a largo plaso nos por salvaguardiá nos salubridat públiko, kuida bida di hende i tin, bo por bisa, hasi adaptashonnan pa asina ei nos por adaptá na e situashon di e normal nobo aki i nos por bai na habri bèk i sostené un kresementu ekonómiko, kuponan di trabou, etcetera atrobe. Nos meta prinsipal ta keda awor aki baha e kantidat di kasonan positivo pa dia. Esei ta keda e meta di e medidanan aktual i manera mi a bisa nos ta bai tambe hasi esfuersonan pa aktualisá e total kasonan aktivo, ounke esei no ta e indikator prinsipal, nos tin ku keda papia ku sektor di kuido entre otro pa nos por tin reglanan pa sòru pa kontinuidat di kuido en general, tambe kuido regular, pero tambe nos ta sigui den kombersashon ku entre otro doñonan di trabou pa wak tambe kon pa sigurá e bo bisa e work safety ke men di sòru pa siguridat tambe pa lokual ta e covid 19 aki na boka di trabou kaminda transmishonnan ainda ta tumando lugá. Awe si for di awor nos ke duna tòg algun informashon pasobra tin un tim ku ta forma parti di e tim stratégiko ku ta wak por ehèmpel nos kustumbernan, nos selebrashonnan di fin di aña i apertura di aña, kiko por sigui bou di ki kondishon, nos lo bai sigui duna komunikashon riba esaki i tin algun petishon tambe ku ta drenta via di por ehèmpel departamentonan ku tin ku duna pèrmitnan kaminda sierto aktividat tambe nos ta konsultá teniendo kuenta ku diferente aspekto kon esakinan por tuma lugá. Awe mi ke enfoká riba benta i uso di vürwèrk. Teniendo kuenta ku e situashon aktual di Covid 19 i nos sa ku na diferente pais, inkluso Hulanda segun nos, nos a para, nan a para kompletamente benta i uso di vuurwerk, pero awor aki mi ta bai pasa riba e reglanan pa lokual ta Kòrsou. Gobièrnu di Kòrsou ta permití benta i uso di vuurwerk bou di e siguiente kondishonnan. Ta permití benta i uso di vuurwerk pa uso partikular, personal, pero ta bin ku reglanan spesífiko pa bendedónan di vuurwerk pa ku benta di vuurwerk mirando atrobe aspekto di aglomerashon di hende. Kompanianan komersial, parti di nos selebrashon di fin aña, pero atrobe nos ta den situashonnan sin presedente. Lástimamente no por duna show di vuurwerk. Pagara etc. Ya ku esakinan ta trese normalmente hopi hende huntu, aglomerashon di hende i mester evitá esaki. No ta permití uso di vürwèrk riba kareteranan públiko òf riba tereno propio den kuadro di seramentu di aña komo kompania òf organisashon. Atrobe aktividatnan ku típikamente ta konta ku presensia i partisipashon, aglomerashon, di un kantidat grandi di hende. Pa lokual ta hotelnan i lugánan di hospedahe ta permití únikamente tiru di vürwèrk entre 31 di desèmber 2020, diesosor djanochi, i un di yanüari 2021, unor di mardugá. Pues e komplehonan aki por kumpra vürwèrk pa uso únikamente durante kambio di aña. Esaki mester sosodé riba tereno privá n'e lokalidat i solamente pa huéspednan registrá, ke men esnan ku ta kedando den e hotèlnan. Por ehèmpel, uso partikular na hotèl dor di personanan no ta posibel, pues e hotèl òf e alohamentu so por sende vürwèrk pa su huéspednan segun e kondishonnan stipulá. Pa konkluí, manera nos a indiká òf m'a indiká, 21 di yanüari próksimo nos lo bolbe komuniká ku komunidat, pero mi ke hasi un yamada atrobe for di awor pa nos ta konsiente ku nos ta bai tin un fin di aña fuera di normal, otro for di otro. Hopi tradishon i aktividatnan ku nos a kustumbrá kuné no ta posibel den mesun forma pasobra no ta permití aglomerashon di hende. No ta permití i no ta konsehabel tampoko pa hendenan ku no ta normalmente huntu, por ehèmpel hendenan ku ta ku ta biba den un kas, kas di famia, pa esakinan bini huntu apesar ku nos ta komprondé ku nos tin e kustumber di pasa kumpra kuminda otro, dal un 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 koi bebe, un pekelé, un ham, un salmou, esei Nos tin ku bai evitá netamente pa kuida otro. Pues shownan di pagara ku nos a kustumbrá kuné, sena di Pasku bou di koleganan di trabou, bailamentu, bebementu di alkohòl, etsetera, lo mester tuma lugá na un otro manera ku nos a kustumbrá. I mi sa ku nos tin e kreatividat ei, nos sa di kompanianan ku ya ta pensando otro maneranan i tambe famianan ku ta pensando, por ehèmpel, otro maneranan ku tòg nan por selebrá Nochebuena, ounke hopi di nos tin ku keda den kas di famia, pero tòg, por ehèmpel, usando medionan virtual por saludá otro, por ekspresá nan deseonan, etsetera, ku otro. Tambe algu ku pa hopi aña nos a bin antisipá i anhelá, e tradishonal Sperando Tiru riba Brionplein, lamentablemente no por tuma lugá. Ta un aktividat ku ta konta ku partisipashon di un gran parti di nos komunidat, hopi hende huntu riba otro, esaki simplemente no por, lokual si mi por bisa ku e Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, parti di Kultura, UCS, ta trahando riba un proposishon pa tòg duna atenshon na e selebrashon di kambio di aña na un otro manera ku ta safe i ku ta tuma kuenta ku medidanan di prekoushon. Esakinan un bia mas tur pa evitá aglomerashon, evitá e posibilidat di kontagio. I nos I mi tambe ta tende di hendenan, konosínan, ku asta ta wòrdu kontagiá ku no sa ta kon nan a wòrdu kontagiá. Pasobra tin hendenan ku por ta kontagioso ku no tin síntoma, ku no a bira malu. E ta sosediendo i ta p'esei e mihó manera atrobe, e mihó remedi ta mantené higiena, mantené distansia, evitá ta den grupo grandi di hende. I ku esei t'e mihó manera atrobe tambe pa evitá mas medida. Manera, por ehèmpel, a wòrdu anunsiá ayera pa Premier Rutte na Hulanda. Pues, mi ke hasi un apelashon atrobe paso mi sa ku esei ta biba den nos tambe. Ban usa kreatividat, teniendo kuenta ku e remedi simpel aki, hasi adaptashonnan di un manera kreativo pa tòg nos tin e sentido di un fin di aña. Nos tin e sentido di e bon bisiña, pa duna amor, atenshon na nos famia, nos sernan kerí, etc. Tin otro manera. E no ta meskos, e ta bai ta otro, pero tòg mi sa ku semper sigur nos hendenan, kurasoleñonan, no sa maneranan kreativo pa tòg logra e mesun meta. Mi ker a lag'é te akinan awor aki, un bia mas ku palabra di forsa pa famianan ku a pèrdè nan sernan kerí, Palabranan tambe di enkurashamentu i pronto rekuperashon pa esnan ku awor aki ta sufriendo konsekuensha di e malesa di Covid diesnuebe. Finalmente tambe awe ta diesinku di desèmber ta dia di Statüt, dia di Reino, kaminda un bia mas E documento fundamental cu ta nos Statuut caminda nos a adquiri, na prome lugar como Antillas oki como Corsou, nos autonomia, nos democracia, nos self-governance caminda nos tin nos propio gobernacion, nos propio Staten scogi, tog denter di tur e desafionan cu nos ta awoki ta bon pa nos para ketu na nos autonomia cu ta bin cu nos propio responsabilidad tambe. No komo gobièrnu so, pero komo henter pueblo di Kòrsou. Tambe riba un dia asina aki nos ta para ketu na nos lasonan ku nos tin ku otro den Reino, ku ta keda importante. I ora nos papia di Reino nos ta papiando di Hulanda so, nos ta papiando di Aruba i Sint Maarten, naturalmente islanan Boneiru, Saba i Statia. I sigur mirando e notisia ku a sali for di Hulanda ayera, pa nan tambe e fin di aña lo ta hopi otro for di normal i nos ke ekspresá komo pueblo di Kòrsou tambe, nos rumannan, nos famianan, un sentido di kombibensia i forsa pa nos konosínan, sernan kerínan, etcetera i henter pueblo di Hulanda. Nos ta kombibí ku otro, deseando otro forsa Sosteniendo otro tambe pasobra ta asina ki ta e mihó manera pa surbibibí e pandemia global aki, kaminda rumannan di Reino tambe ta yuda otro, no solamente Hulanda, asistensha ku nan a duna nos p'e parti médiko, pero por ehèmpel e manera ku koleganan di Aruba, Boneiru i Sint Maarten tambe nos ta komuniká ku otro i semper e disponibilidat pa sostené otro na momentonan di krísis i di retonan ku nos ta konfrontando Huntu. Forsa i nos sa ku nos sa kon pa superá e situashon aki tambe miéntras ku nos ta sigui kana huntu den Reino. Danki Premier Rhuggenaath i pa un rekuento relashoná ku e último desaroyonan rondó di corona den nos pais nos ta bai pa Dòkter Isi Gersenbroek ku ta bes esaki for di un punto di bista médiko. Dòkter. Bon tardi, awor ki si, shonnan tur presente. Danki señor Figueroa, danki na tur hende ku ta sigui nos manera semper via tur e medionan di komunikashon di gobièrnu. Mi kier eigentlik kuminsá kon ku un par di sifra pa mustra e situashon kon e ta anto kon el a desaroyá e último simannan, último dianan aki. Manera Minister President a bisa caba nos a evalua wak kico e medidanan ta, kico nos por sigui cune, si tin cu sigui cu nan si of no, etc. Anto laga mi duna un par di pensamento pa asina leu ke no a wordo duna caba, pero un tiki onderbouwing. Prome cu mi haci esey no por ta bon pa nos Kòrda atrobe, rekordá pa kiko kon nos a yega kaminda nos ta, kiko a pasa. Pasobra tur hende ta kòrda den kuminsamentu, kosnan a bai basta bon, nos a tene kosnan abou, pero nos a tuma medida severo e tempu ei basá riba konosementu ku ta tin over di vírus, basando riba e echo ku bo no por a tuma chèns ku en bèrdat bo ta bo ta trese bo kuido na na peliger. Anto nos tur a rekonosé tambe nos sa, nos tabata sa di antemano, nos a bisa esei fo'i kuminsamentu, ora bo ta tuma medidanan pisá manera buta restrikshon pa hende drenta bo pais, manera lockdown etc. Ku esei lo tin un efekto hopi largu i grandi riba hende. A bisa esei tantísimo bia. Anto p'esei a bisa a tuma e ora e medidanan, pa ora a relahá e medidanan, Kòrda bon ku si ta kita restrikshon pa hende por drenta bo pais, ku esei lo ke men di ku bo ta reintrodusí e vírus den bo pais. Bo sa esei, bo sa ku tin un riesgo, bo sa ku lo tin mas kaso, bo sa ku lo tin mas hende ku mester a wòrdu atmití na hospital, bo sa tambe lástimamente ku esei por kondusí na un tasa di mortalidat un tiki mas haltu ki lokual nos tin. Anto nos reto i meta ta ta Kon, aunke ku nos ta laga ekonomia drai, pa ku pueblo, pa ku por biba, pa ku tambe salú públiko riba plaso largu, pasobra si tur hende kai perdí, e e e impakto riba salú di nos henter nos poblashon ta di un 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 peso grandi pa largu plaso. E lo bai dura hopi largu tempu pa bo rekuperá di esei tambe. Anto esei ta e balansa ku nos ta papia di dje kada bia. Tuma sierto medida pa frena e impakto mas tantu posibel, sabiendo ku tin un riesgo ku t'ei ku bo tin ku deal kuné. Anto e medidanan e ora ku ta tuma ta juist basá riba e mesun balansa. Kon bo ta laga kos bai mas tantu posibel i frena lokual ta pasando p'e no sali fo'i man. Kòrda bon, esei tabata e meta semper. E lokual ta mir pasando awor aki ta algu ku a bisa for di kuminsamentu. Mi ta ripití esei pasobra hende sa lubidá. E problema ta ku nos ta bisa, bon, ke a pasa, kos ta bai malu, kiko, kiko. Lokual ta pasando, lokual ta pasando ta lokual a wòrdu premirá. Anto ta na nos tur huntu pa wak kon nos ta limitá e efektonan. Anto e konnan ku nos tin ku hasi nan no ta dje difísil. Tur kos ku nos ta hasi ta basá riba un prínsipe hopi fásil. Bo sa ku ta un malesa ku bo ta pasa via bo sistema di hala rosea? Limitá distansia. Protehá bo mes. Sòru pa bo no bin den gruponan grandi. Básikamente e tresnan ei ta esunnan mas importante ku tur otro kos. Anto tur e medidanan, si ta tuma medida ta pasobra ta nota ku e kantidatnan ta subi. Nos ta wak esei. Nos tin ku sòru pa nos no laga e koi sali fo'i man. Ora nos ta mira ku algu ta bayendo den direkshon malu, bo tin ku kòrda, manera mi a splika vários bia, si e kantidat di hendenan ku ta wòrdu infektá ta subi, esei ke men di kada un di nan por infektá por lo ménos un hende òf un ta mas. Ke men e ora bo por sali for di punto di bista ku e siguiente bia, e siguiente dia lo tin mas. Lo sigui tin mas. Si nos ta sigui laga e kantidat plama, anto bira mas haltu, e kantidatnan ta subi. Anto si bo ta mira esei, bo tin ku kòrda ku aki dos siman e periodo di inkubashon ta konta. Ke men bo tin kantidat di hende ku ta infektá awor aki, bo no ta hasi nada, aki dos siman, asta si bo hasi algu, aki dos siman bo ta mira e efekto. Si bo tuma medida, E efekto di e medidanan ta kuminsá konta for di dos siman, nan no ta konta mesora. P'esei nos tin ku tuma medida mas lihe ku aun otro hende lo bisa. Bisa, ah, el a subi un tiki, pero no ta masha ko. Sí, pero bo no a hasi nada, aki dos siman e sí ta bira masha ko. Anto p'esei mester tuma medida. Mi ke splika esei, lo mi sigui hasié mas tantu biaha si tin mester, pasobra hende ta brua sierto kosnan, anto e ideanan ta wòrdu tresé ta otro. Anto e atrobe e focus ta con bo ta laga nos pueblo biba y toch proteha nos mes mas tanto posibel. Con bo ta soru pa aunke e virus t'ey e no ta bay domina nos bida. Con bo ta soru pa e ora y soru pa e e capacidad di cuido no ta wordo buta bao di presion cu ta bay guia na problemanan di nos tur. Ke men, esei ta importante pa mi pa nos ripití, pa nos kòrda kon nos a yega akinan. Ta algu ku a sorprendé nos? No. E medidanan ta koi loko? No. Nan tin pia òf kabes? Sí. Tin hende a bisa sí, pero dikon tal i tal ta será i esaki no por, etcetera. E no ta fair. E pregunta ta robes. E no ta bai over di fairness, e ta bai over di balansa. Kòrda e focus di e medida. Bo ke ta fair, pero e focus ta bo tin ku hasi kos ku ta limitá gruponan bin huntu, limitá e chèns pa bo bin huntu ku hopi hende, anto mantené distansia. Si e posibilidat no t'ei òf ta wòrdu wòrdu limitá òf wòrdu butá den peliger pa motibu di e e aktividat ku e ta representá, e ora ei lástimamente einan bo tin ku frena. Anto esei ta dikta dikon sierto kosnan sí i otro kosnan no. E ta bai over di espasionan paden. Hopi hende será ku otro paden sí òf no. Ken hopi bia bo ta mira medidanan paden no, si tin posibilidat di hasié pafó sí bou di sierto sirkumstansia. Esei ta e konan ku bo tin ku wak. No si ta fair dikon esei sí esei no, kiko ta e aktividat, na unda e ta e ta wòrdu hasí, kuantu hende t'ei, kuantu peliger tin. Anto esei ta e kona ku nos ta wak ku ta dikta kua ta e medidanan ku ta tuma pa e ora ei por yega na e efekto ku nos por laga otro biba mas tantu posibel i tòg frena lokual ta pasando. Mi ta spera esei ta duidelijk, anto si no atrobe ta ripití si tin mester. Laga nos ban wak sifra. Laga nos ban wak kiko ta pasando. Si mi pon e slide por ahí. Esaki ta algu ku bosan a kustumbrá di wak kaba. Lokual ta importante awor aki ta esaki ta e barnan blou ta e kantidat di kasonan nobo pa dia. Anto nos a bai bek te 20 di ougùstùs. Kòrda e dianan, e fechanan ei kaminda nos a introdusí e vírùs nobo atrobe sin ku ta tin un posibilidat pa detektá di unda el a bin. P'esei nos ta tum'é, si nos ta bai mas largu, pasobra ta kòrda e liña kòrda aki a keda abou te mart. Nos a logra di tene abou. Right? Akinan e liña kòrá ta e lokual nos ta yama e seven day moving average, ke men e averahe ku ta sigui move kada dia pero ta un averahe berekend riba e shete dianan anterior, inkluso e dia ei. Anto bo ta mira kiko a pasa. Bo ta mira poko poko e kantidatnan a kuminsá subi. Bo no tin ku wak pa dia pa dia pasobra bo ta wak e zigzag pero esaki ta e trend di e shete dia moving average. Anto akinan a bin un knik, el a bai abou. Anto yora lo bo bisa, bon, si e ta bai yendo abou ta bai bon. Ta bai bon. Pero un par di remarke. Unu, wak por ehèmpel Hulanda, manera minister a bisa awor ei tambe. Nos sa kiko ta pasando na Hulanda. Si bo ta wak bon ke a pasa den ultimo siman na Hulanda, bo ta wak el a bai bon, despues a relahá, el a bolbe bai subi. Pasobra bo ta haña e movishonnan ei. Hende ta slèk. Nos ta hende, nos tur ta hende. Nos ke biba, ke men nos a hasi kos. Right? Esei bo no ke. Pasobra esei esei subi e ta bira mas difícil ainda pa bo tuma medida. E medidanan ku lo bo tin ku tuma ta mas fuerte ainda. Atrobe mi ta referí na Hulanda. Lockdown kompleto di Hulanda. Nunka bista. Bon. Ke men esei nos tur huntu a bisa bo ke keda leu di esei si bo por evitá nos ta hasi lokual tin mester pa evitá pa bo bin ku un lockdown tur. Pasobra esei lo bo tin ku tene meskos ku Hulanda ta bisa por lo ménos dos periodo di inkubashon pa wak e efektonan. Anto esei ta algu ku nos no ke. Nos sa kiko esei ke men. Ke men di bo tin ku watch out pa bo no relahá muchu lihe. Pasobra bo ta haña un subida anto e ora bo ta den problema. Esei ta unu. Di dos, bo tin ku watch out pa bo no bai kanta gloria muchu lihe pasobra esaki por ta un momento opname. Kòrda ku ta tin un par di kosnan straño a pasa den último periodo ei. Kiko tabata straño? Nos ta tin weekend, boso sa den weekend souiso nos ta test ménos, pero tambe tin un blackout. Un blackout ku a hasi nos tur daño, ku nos niun no ta hasi leuk, pero ironia ta ku el a yuda ku corona si. Ironia ta, no ku mi ta promove ku tin mas blackout, por fabor no komprende mi malu, mi ta konstatá si ta pa motibu di blackout e posibilidatnan di pa bo sali, pa bo hasi kos afó, etcetera no ta tei. Òf a wòrdu limitá severamente. Bo no ta tin opshon, bo a keda kas. Eigenlijk el a funshoná komo un lockdown. No shonnan, nos no a dikta ku mester tin un blackout. Bon, mi sa ku tin un conspiracy theory ta kanda rònt ku di ku ami di ku tin ku tin blackout, pero that's not the case. Bon, e koi ta toeval, solamente mi ta konstatá ku manera mi a bisa e ironia ta ku pa corona e tin un positive effect, pero esei nunka no tabata e meta. Bon, ke men di awor ku efekto ei den ku nos tur ta spera ku a bai sistema di koriente na drechi atrobe, nos tin ku wak kiko ta bai pasa e ora ei. Pasobra ainda bo tin un na-el effect di lokual a pasa e ultimo dianan. Ke men di ta muchu tempran pa bo kanta gloria. Bo ta spera, nos tur ta spera, boso tambe, ku esaki ta sigui bai, sigui bai den bon direkshon. Esei ta lokual nos tin ku spera, anto esei ta parti di e medidanan ku nos ta tuma. Anto esei ta e motibu dikon nos tin ku mantené e medidanan pa enforce ku nos ta yega mas abou pa e ora nos por relahá un tiki. Anto esei ta e meta. Ke men ban wak kiko ta pasa e siman aki. Ban wak si e ta pasa ku e ta sigui sin blackout. Por fabor, sin blackout. Bon? Sin blackout i tòg baha. Aparentemente mi ta haciendo un malo cu e microfoon, pero mi no tin niun idea ta kiko ta. Um, mi, ta, mi ta spera hende ta tende mi awo, no? E ta ok? Um, all right. E siguiente slide, por favor. Esaki ta un slide ta bai over di e edatnan. Manera bosan sa ku nos a bisa par di tempu, basta tempu pasá, par di luna pasá por ta ku esei ta un readout ku ta importante. Pasobra juist e grupo di edat mayor ta kai den e grupo di riesgo. Kiko bo ta mira riba e slide aki? Esun hel ku blou ku bo ta mira ta e grupo di edat entre 25 aña pa 65 aña. Hel ta 25 pa 39, e blou ta 40 pa 64. Anto esei ta e gruponan kaminda bo ta mas, bo ta mira mas tantu kontagio den e grupo ei. E bara bèrdè esun chikitu ta e grupo di 65 plus. Anto esei ta esun ku nos ta mira mas tantu. Akinan tambe, pero lokual bo ta mira riba e graf ta ta aki ta e ta reflehá esun ku mi a mustra awor ei. Bo ta mira e curve da pasobra e e e sifranan aki ta e numbernan di e simannan. Siman epidemiológiko 47, 48, 49, 50. Esaki ta e tempu. Ke men bo ta mira e curve, bo ta mira e curve, right? Ku e ta bayendo abou. Bo ta mira meskos ku ku mi a mustra awor ei. Solamente bo ta wak tambe mas spesífikamente kua ta e gruponan di edat ku ta añadí mas tantu na e sifranan. Anto bo ta mira ku e grupo di 65 plus no ta esun di mas haltu, danki Dios, anto esei tambe ta bahando meskos ku e otronan pasobra esei ta e grupo kaminda ta kore mas tantu peligro. E siguiente por fabor. Esaki ta spesífikamente e grupo di 65 plus. Ke men di por ta bo no ta mira e bon, pero kuantu e kantidatnan ta ègt di e hendenan? Pasobra esaki no ta porsentahe. Esaki ta e kantidat di hendenan pa siman kuantu a bira malu den kalke siman. Anto e siman ku a pasa ta siman 50. Ta e siman kaminda nos a mira por fin ku e ta kuminsá baha. Pero siman pasá bo ta tin ménos ku 40 hende den e grupo di edat den henter e siman di 65 plus ku a wòrdu infektá. E ta importante pa e kantidat aki baha, pasobra esei ta limitá e chèns di juist hendenan ku por drenta den hospital pasobra nan ta haña malesa mas severo. E siguiente, si esunnan ku ta interesá den e porsentahenan, esaki ta e porsentahenan di e edat mas grandi, nos ta papiando na tur di 9.3% di tur esunnan ku a infektá ta di mayor edat, di edat di 65 plus. Mi a splika kaba dikon nos ta usa 65 plus i no 60 plus, pasobra si no ami tambe lo a kai den e grupo ei. No? No good? Ok. Nos, esei, esei ta e, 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 e border ku nos ta tuma internashonalmente eigenlijk. Bon? Ke 9.3% nos ta tene bou di 10%, nos ke bah'é mas tantu posibel, pasobra e grupo aki, manera nos a bisa hopi kaba, nos por eigenlijk lo a por laga mas kos pasa si nos ta bon di logra di. Protehá juist e gruponan ku ta kore mas tantu riesgo. Anto esei ta e grupo aki, plus gruponan mas yòn pero ku tin malesanan ku tin malesanan króniko, ku tin malesanan ku ta afektá nan sistema di defensa. Si nos logra di protehá e gruponan vulnerabel, then this wouldn't be so bad. E problema ta ku nos no ta logra, pasobra nos ta sali pafó, nos ta infektá, nos ta bin bèk kas, esakinan ta biba den e kas, nos ta infektá esakinan. That's the problem. Nos por sigui? Ok. Minister a menshoné kaba, e positivity rate. Nos a hasi rende loko ku e getal ei tambe. Kiko esaki ta? E baranan blou ta e total kantidat di tèstnan ku a wòrdu hasí. Esaki ta for di atrobe 20 di ougùstùs te ku awor aki, eigentlik te ku ayer. E sifranan di awe no ta den ainda. Ke men di, bo ta mira e baranan blou e kantidat di tèst, bo ta mira ku e kantidatnan di tèst ku nos a hasi, kuminsá hasi for di luna pasá, el a subi signifikantemente. Bon. Haciendo hopi mas tantu test. Hende ta bisa, si, di mes, meneer Gerstenbluth, si bo test mas tantu, bo ta haña mas tantu. Natuurlijk. Eigenlijk no dje natuurlijk ei. E idea ta, si bo test mas tantu ku e kandidat ku bo ta haña ta baha. Ja, si bo ta efectivo den bo medidanan, e ta suppose di baha. Ke men e e e tendensia di pensa, si, pasobra bo ta tèst mas tantu, bo ta haña mas tantu. Si, si tin transmishon na granèl, mi lo haña mas tantu. E idea juist ta pa limitá e transmishon. Anto e ora mi ta suppose di wak ménos. Dat is de bedoeling. Si? Awor, kiko si bo tin ku wak ku ta bisa bo algu? E positivity rate, e porsentahe di tèstnan ku ta sali positivo si òf nò. Anto esei ta e liña shinishi ei. Atrobe, si nos bai bak bek mas leu, e liña aki tabata te aki bou. Tabata 1.8%. Ora a kuminsá haña transmishon lokal atrobe, el a kuminsá varia. Nos a subi bai te pariba di 10%, te e liña aki. 10% ta akinan, akinan ta ongeveer 13, 14%. Despues a subi un surge atrobe, nos a subi bai te hasta 20%, tiki mas ku 20%, nos a logra bai e bek, anto a bolbe a bin e surge. Kende den e ola ku nos tin awor aki, eigenlijk bo tin un par di olanan chikitu, ku kada bia ta bai mas haltu. Kaminda nos a alkansa positivity rate di hasta 25%. Esei ke men di ku un kuart di e hende ku nos tabata test a sali positivo. Muchu haltu. Kòrda lokual nos a bisa, si, nos nos método di test ta fomentá esei tambe, pero e ta bezig di midi un efekto real. Bo no por ninga esei. Ke men di bai yega 25%, anto kiko ta pasando? Anto manera a splika, a tuma medida, bo ta wak e efekto di e medida despues di 2 siman. Right? Anto esei bo lokual bo ta mirando awor aki. Ke men e positivity rate ta bahando, ainda, kòrda bon e positivity rate ta basá riba un averahe ke men bo tuma tur esunnan di anteriormente tambe ta konta den esaki, ke men e lo tuma un tempu pa haña esaki bèk abou kaminda nos ke. Kòrda ta un averahe di lokual nos ta hasiendo di e último shete dianan ku a pasa. Ke men di tambe ku e gráfika ei lokual nos ta purba mustra ta bo no t'ei ainda. Bo tin un impreshon ku nos ta bayendo den bon direkshon, but you're not there yet. Anto p'esei no por laga slèk. P'esei no por laga e medidanan bai. P'esei nos tin ku sigui wanta un tiki mas pa wak kon ta sigui. Siguiente, por fabor. Esaki ta un graf ku ta mustra e atmishonnan na hospital. Atrobe, manera mi a bisa awor ei, hende ta preokupá. Terecht, nos tambe ta preokupá, pasobra bo ta mira e kantidatnan ta subi. Pasobra nunka den kuminsamentu e máksimo kantidat di hende ku tabata interná den hospital ta kuater, rondó di kuater. P'esei poko a poko bo ta mira e ta subi. Esaki ta diariamente, no? Ta bai pa dia. E liña korá ta esunnan ku ta den intensive care. E liña blou ta esunnan total na hospital. Ok? Ken bo ta mira poko poko ku e kantidatnan ku ta atmití den hospital den un dia ta subiendo. El a subi bai te diesnuebe hende na total. Ta esei tabata e maks ku nos ta tin riba un dia, diesnuebe hende total tabata atmití. Esakinan ta intensive care. Bo por bisa esaki, anto esaki ta importante komo readout pa nos ki ora nos tin ku frena mas tantu. Pero si nos mantené e nivel aki, esei ta algu ku nos por akapará kuné. Kuater, sinku hende intensive care is manageable. E no mester subi mas tantu den un temporada kortiku. Bon, ke men esaki ta e kona ku nos ta wak. Esaki ta manageable. E kandidat aki ainda ta manageable, pero naturalmente bo ke p'e baha. Naturalmente bo ke pa esaki baha tambe. Ke men esaki mi ta mustra djis pa bosan sa ta esaki ta e konan ku nos ta wak, ku tambe ta yuda nos motivá, pensa, yuda nos pa tuma sierto medidanan si òf no. Esaki ta un di e faktornan importante ku nos ta wak. Kuantu hende na hospital, kuantu hende riba intensive care. E siguiente. Hende ta bisa, Nos a skonde. Tin mas hende ku a muri. Mas hende a muri di covid. Kiko e bèrdat ta? Esaki ta stadistikanan, nan ta bin di kranshi. Kaminda si bo ke dera un hende bo tin ku, ha? You get it, ha? Ke men di esei no ta kosnan ku nos ta verzin, esaki ta datosnan ku ta bin di kranshi. Anto nos ta kompará tres aña siguí, 2018 ta blou, 2019 ta bèrdè, 2020 ta e aña ku nos ta den awor aki. No tin muchu diferensia den kantidat di mortonan. Bo por bisa ku e kantidat di mortonan ta mas haltu òf mas abou ku e añanan anterior. E ta sigui riba e mesun nivel ku e tabata aña pasá ku e aña anterior. Esaki tambe ta bisa bo algu over si en bèrdat kiko e konsekuensianan pa tasa di mortalidat ta ta di e covid. Bon, mortalidat no ta e outcome ku bo ta mira mas tantu òf mas, un ta esun mas mihó pa bo wak e efektonan. E efektonan ta otro, ta riba nivel soshal ekonómiko, ta riba nivel psíkiko, ta riba nivel di salú, ta otro konan nos tin ku wak. Riba morto no, bo no ta mir'é. Esei a keda basta stabil. Mi kier sa esaki ta e último slide. Ke men ku esaki mi ke mustra si shonnan ta bèrdat, bon bèrdat nos no sa ainda si ta bèrdat, pero e sifranan ta indiká ku bo ta bayendo un bon direkshon, pero nos sa muchu bon ki diferente faktornan ta hunga un ròl, anto bo tin ku ta kouteloso juist pa evitá ku bo no tin ku manda tur hende den lockdown. Manera a sosodé na Hulanda. Bon. Mi sa, m'a yega bis'é tambe, behalve ku hende ta bisa ku nos ta skonde morto, ku mi sa, segun mi nos tin un sèt di kos ku ta hasi ku no ta oké, aparentemente. Ta bisa diferente teorianan ku e epidemia no ta real, e ta fake. Ta ku e kèns nos ta hasi. Wak e kandidatnan den intensive care, wak e kandidatnan ku a drenta hospital, wak kiko a pasa den otro pais, por sierto un pais ruman di nos. Wak e tasa di mortalidat den korto tempu ku a subi. Bo no por ninga e efekto. Papia ku hende ku a haña infekshon di covid na un manera severo. Wak kiko nan a sinti tur e simannan ei. Wak ki a pasa nan a buta nan pa drenta hospital. Wak e falta di rosea ku nan ta tin direpientemente ku no ta un grip komun i koriente manera nos ta tine. Pero kòrda un otro kos bon. Esei ta importante pa hendenan ku ta bisa over di conspiracy theories. Pasobra nan ta bisa un ta hopi hende ta bira malu. Ta gaña nos ta gaña. Shonnan. For di kuminsamentu, for di fin di februari, enton mi ta ripití, nos a tin un reda di prensa hopi largu den e sala aki, kaminda a purba splika di unda e koi ta bin, kiko a pasa na China, dikon awor aki ta nota, etcetera, etcetera. I for di kuminsamentu a bisa, 80 pa 90% di e hende ku ta wòrdu infektá no ta haña malesa severo. Ke men hende ku ta bisa bo bo akta ku e kèns nan ta papia pasobra mayoria hende no ta bira hopi malu. Esei ta bèrdat, pero esei nos a bisa tambe for di kuminsamentu, no ta algu nobo. Pero a bisa si e juist e grupo entre dies ku 20% ku por bira severamente malu, esei por afektá nos tur. Anto p'esei tin ku tuma medidanan. No bai grita ku ta fake paso ochenta of 90% no ta bira malu. Esei nos sa. Nos tur a bisa esei. For di kuminsamentu. Daar gaat het niet om. Ke menshonan por fabor no laga bo mes wòrdu hasi loko. E stelling ku mayoria hende no ta bira severamente malu ta bèrdat. Nos tambe ta bisa esei. Esei no ke men di ku bo no mester tuma medida. Nos tin ku protehá e hendenan ku ta kore mas tantu peliger. Esei ta keda e asuntu. Tin otro kos ku ta bai drenta. So awor ke kuminsá papia over di e bakuna. Pasobra ora nos ta papia over di protehá e hendenan ku ta mas vulnerabel, naturalmente esun ku ta bin mas lier dilanti kiko, komo ta bai protehá. Si bo no ta logra di tene nan leu etcetera. Si bo no ta logra esei ora bo yega kas ku bo ta sunchi brasa mayornan tòg nan ta infektá nan. Si eseinan no ta duna sufisiente efekto manera nos ke. E ora ei un di e medidanan mas fuerte ku nos tin den salú públiko es pa nos tin un bakuna efektivo juist pa protehá e gruponan mas vulnerabel. Si e ta algu nobo? No. Nos ta hasié dia bieu años largu pa flu, pa grip. Mes un gruponan, por sierto. Mes un gruponan ku ta kore peliger di haña grip mas severo, nan ta esunnan ku nos ta target rònt mundu i na Kòrsou tambe pa nan haña un bakuna di grip. Por sierto, nan tin ku bai tur aña pa hañ'é pasobra e bakuna ta varia. E ta varia basá riba e diferente sortnan di vírus ku ta kousa grip, kual ta bezig di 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 sirkulá na e momento ei den e parti di mundu ku bo ta biba. Esei lo ta posibel pa covid tambe? Muy probablemente. Di lokual nos sa di covid ta, si bo wòrdu infektá dor di covid, e antikuerponan ku bo ta traha, esta bo sistema di defensa ku bo ta traha kosnan pa kombatí e vírus, promedio e ta keda sirkulá laga nos bisa máksimo seis luna. Despues di seis luna nos ta mira ku e ta kuminsá baha. Anto e na e ora ku ta haña un infekshon di nobo ta serka di promé ku diesdos luna pasa, dentro di un aña ta posibel pa bo bolbe wòrdu reinfektá. Kiko esei ke men di? Ku e vírus e no ta logra sòru pa un antikuerpo, un un defensa ku ta biba largu den bo kurpa. Anto lo bo tin ku booster e kada bia. Esei ta e pensamentu awor aki. Pasobra si bo ta duna un vakuna, it stands to reason ku si bo ta mimic, ke men si bo ta kopia un infekshon, pasobra esei ta eigentlik lokual bo ta hasiendo ku un bakuna, bo ta kopia un infekshon anto sòru pa bo kurpa traha antikuerpo. Si e antikuerponan no ta biba largu den bo kurpa òf no ta keda largu den bo kurpa, bo ta haña bo ku bo lo tin ku kada meskos ku nos ta hasi ku grip, ku bo tin ku ripití e bakuna. Esei ta algu ku ta posibilidat den futuro, pero esei nos tin ku blik, pasobra niun hende por bisa bo ku siguridat kon largu e bakuna ta traha. Pero esei ta un kos, hende ta bisa e ora ei sí, pero esei ta e conspiracy theory atrobe, e bakuna no ta safe, mata nan ke mata nos. Wak mi bon shonnan, ami no ke mata niun hende. Kiko ta bèrdat? Pasobra nan ta bisa un di e kosnan ku ta bin bèk kada bia, Kon ta posibel ku a traha un bakuna djeli ei? Kon ku e ta posibel? Kòrda a bisa esei un par di luna pasá kaba. Awendia pa bo traha un bakuna no ta dje difísil ei mas. Bo tin henter e pakete di informashon genétiko di e vírus, esei tabata komo si fer yanüari, febrüari ku a parti rònt mundu. Esei ta hasi e trabou pa wak kua parti di e virus bo por target mas mihó ku e bakuna mas fásil. E problema no ta sinta den kon ta traha un bakuna dje liei. E problema ta ku e bakuna mester ta safe, e mester ta efektivo, ke mende e tin ku hasi lokual bo ke pa e hasi, anto e tin ku ta safe. E dos kosnan ei ta importante. Anto pa yega na esei, esei ta e periodo ku ta dura largu. P'esei bo tin ku hasi prueba, bo tin ku wak si en bèrdat e e bakuna ta sòru pa bo produsí antikuerpo, ta sòru pa tene bo inmuno kontra di e vírus si òf nò. Esei ta kònde ku bo tin ku wak ku investigashonnan. Anto bo tin ku wak si e ta duna bijwerkingnan severo di hende si òf nò. Anto esei ta e pruebanan ku a tuma lugá eigentlik pa mayoria parti di e biaha. Kimen e trahamentu di e bakuna no tabata e problema, pero mester a warda. pa prueba si e ta sufisientemente safe anto si e ta efektivo si òf no. Anto una bes ku esei ta bira mas duidelijk, e ora ta hasi un petishon pa manera na Merka e Food and Drug Administration òf e otro organisashonnan den kada pais ku ta similar pa nan wak e evidensia sientífiko pa wak si tin sufisiente garantia ku e vakuna ta safe i ta efektivo. En todo kaso pa bo try e out den komunidat. Anto si e no ta safe i no ta efektivo e no ta pasa e pruebanan ei. Anto nos tur sa si nos no ke sigui den un lockdown pa otro lockdown pa otro lockdown pa otro lockdown nos tin ku hasi algu pa sòru pa nos por bai bèk normal. Anto esei ta un medio ku por yuda i sigur nos lo wak si e ta efektivo i si e ta safe. Mi ta kere ta bon pa mi lag'é na esaki pa awor aki, anto floor is yours. Danki Dòkter Izzy Gerstenbluth. Promé ku nos bai na e promé preguntanan, mi kier hasi un súplika na nos medianan di prensa ku ta presente akinan pa yuda nos mantené un tiki harmonia den e sala dor di skohe bosan palabranan un tiki respetuosamente i tambe tono di bos no ta nesesario pa di un sorto di konfrontashon i tampoko daña e ambiente. Promé pregunta, naturalmente kòrtiku, konsiso, menshoná ta na ken e palabra e pregunta ta bai wòrdu hasi, hasi uso dje mikrófono. Khalil Guribaldi. Bon, felis dia na nos minister i tambe dòkter. Minister i dòkter, mi no sa ken di boso por kontestá mi. Ant ayer mi ta tin kombersashon ku un entrevista ku bosero di kuerpo polisial, anto bosero di kuerpo polisial a splika ku ta komportá nos mes tranki bon, anto e ora mi pregunta ta e ora na minister òf dòkter, Ta unda e problema ta aktualmente? Na kas, na toko, na na snack? Unda nos ta, unda e covid ta wòrdu, kon ta bisa, wòrdu transmití aktualmente? Dokter? Sí. Ok, danki pa e pregunta. Wak, manera a purba splika, no? Anto esei no ta konta pa Kòrsou so. Si bo wak e sifranan, por ehèmpel, di Hulanda, di Merka, di tur otro pais, mayoria e seno kaminda transmishon ta tuma lugá mas frekuente ta na kas. Esei no ta no ta straño si bo pens'é. Na kas bo ta biba huntu ku yen hende, e distansia ta ménos, bo ta ménos, ha, bo ta tuma ménos prekoushon pasobra bo ta bosnan ku bosnan, bosnan konosé otro, ta famia, etsetera. Si un hende trese e vírus di pafó bin aden den kas kuné, naturalmente e transmishon di kas esun mas tantu ku bo ta mira. Natural. Pero lokual bo tin, anto esei ta esunnan fásil pa bo kontené, si hende ta tene nan mes na regla. Esei bo ta mira tambe den nos uitslagennan, por sierto, no? Bo ta mira henter famianan ta bira positivo. Anto pasobra nos ta gara nan liek, pasobra nos ta buska nan, nos ta bisa, ok, si un hende ta positivo na kas, tur su kontaktonan serkano rondó di dje, maske nan no tin síntoma, nos ta tèst nan tur. Anto e ora bo ta haña, henter famia ku ta positivo, mesora. Bon. Pero bo tin ku puntra bo mes lo siguiente, pasobra si esei ta, e ora bo siguiente pregunta, bon, shon, si di nan ta e transmishon, ta kiko ta e problema, dikon tin ku sera snèk? Ha? Dikon tin ku bin ku toke de keda? Dikon tin ku kita alkohòl? Dikon tin ku, dikon no tin mag di tin tiru na Brionplein? What's going on? Bon, pasobra kòrda shonnan, e vírus no ta aparesé direpiente den kas di hende. E no ta sali fo'i di plafònt, e no a bin di kaya riba su mes ta kana drenta. Un hende a infektá, un hende a pick e up eifonan ei, un kaminda. Na un fiesta, na un snack, na lugánan kaminda tin gruponan será ku otro kaminda otronan ku nan no sa di nan mes ku nan ta infektá ainda pasobra nan no tin síntoma, nan ta pas'é pa bòshi otro hende. Anto e ora e awa ta bai bo kas, anto bo ta infektá bo otro hendenan. Ke e ta bin di otro kaminda. Anto esei ta e motibu dikon bo tin ku dirigí pasobra bo no tin hopi influensia kiko ta pasa den kas di hende, pero bo tin ku kibra e kadena. Anto yori bo tin ku buta regla i medidanan basá riba e lugánan kaminda kontagio por tuma lugá ku ta infektá otro hendenan pa nan trasé kas serka nan. Spera ta duidelijk. Sí, pasobra di komo hasi e pregunta ei, Un ta bisa nos nos ta komportá nos mes bon, anto e otro ta bisa nos no ta komportá nos mes bon. Ta ken mi tin kere ora? Minister òf posero di kuerpo polisial? Mi ta kere e kontesta ta hopi simpel, mayoria di nos, i nos ta gradesido p'esei un bia mas, ta komportando nos mes bon. Ta inkluí negoshinan ku ta pone hand sanitizer, ta pone liñanan pa para den dje. Mi mes tabata un kaminda poko dia ei kaminda A pone liña kla pa mantené distansha. Tantu e tradónan komo e e klientenan ta bisti tapaboka. Ke men di lokual bo ta opservá ku gran mayoria ta kumpliendo. Pero pa nos logra baha e sifranan manera dòkter Ezi a splika awor ei, nos tur tin ku bai kumpli. Anto, bèrdat, nos por bisa, si mi wak mi mes famia, si nos ke, si ami ke pa mi famia, ami, mi kasá ku mi tres yunan, no tin niun riesgo pa kontagio, nos keda den kas sin sali, lockdown, nos ta bai nunka minda. Pero, ami tin un sali traha, mi kasá tin un sali traha, ke men di kaminda nos bai, nos mester sòru pa evitá aglomashon di hende, nos mester bisti mònkapia, Na boka di trabou, of unda ku nos bai, mantené distansia. Si no ta dos meter, tres meter mes. Esei ta e mihó manera pa evitá ku nos ta bai bèk den kas kuné òf nos ta bai otro kaminda, por ehèmpel na trabou mes, kontagiá kolega. Ta esei ta lokual nos tin ku hasi awor aki. Awor por ta e remedi ei, manera mi bisa, ta zona muchu simpel, pero ta esei ta esun mas efektivo sí. Pues, ora bo mira descuido, por ehempel, prome cu a bini reglanan mas stringente na snacknan, mi mes a mira nan. Hendenan para riba otro, sin tapa boca, ta dal beter, claro, ta nos cultura. Pero awor aki nos tin cu bay hacié otro un rato te na momento cu nos tin e cifranan bou di control, ke men e descuido ey Sea ta na snack of otro camindanan, fiestanan, boto. Tambe, claro, nos tin, nos tin un grupo di hende den nos comunidad cu tin nan propio boto, plezier vaartuigen. Pe ora bo haci contact tracing, anto un hende ta bisa, bon, bo sa, mi tabata riba un boto cu binti pico hende, por ta cu alcohol, nos ta descuida, nos a goza un tiki mas, esey ta e riesgo. I ta p'esei e reglanan. Mi ta spera mas sea un tiki mas kla, por ta e ta sientífiko, pero e ta lokual ta e realidat si. Kalil. Mi siguiente pregunta ta bai tokante di e anunsio di vuurwerk ku minister a bisa. Minister a bisa ku aktualmente no ta bai tin show di vuurwerk. Awor a papia ku e instansianan ku sa organisá shownan di vuurwerk pa tòg bin ku un un Idea, bijvoorbeeld un drive-in, tur hende sinti den auto wak show di vuurwerk. Misa, nos tin un team ku ta wak sierto proposishonnan, no vuurwerk so, pero aktividatnan di fin di aña ku ta duna konseho, paso promé, e promé stap ta kaminda tin un pidi pèrmit normal, por ehèmpel na kuerpo polisial, esei ta atendé. Ora tin un petishon, bo bisa kaminda bo mester di un aserkamentu multidisiplinario, nos tin un tim ku ta wak esakinan, pero laga bisa en general pasobra nos tin ku tene e reglanan tambe simpel pa tur hende por komprondé. Vuurwerk ta hala hende. Vuurwerk ku banda, kisas bebida i ku e kome gratis manera nos a kustumbrá, ta hala grupo grandi di hende Ku ta para riba otro. Esei nos no por tin. Awor, lokual sí nos ta bisa, i nos ta bai saka mas komunikashon den próksimo simannan, kiko sí por i kon, i ta bai tin atun algun aktividat ku por ta otro. Tambe e selebrashon di fin di aña di gobièrnu ku ta wòrdu organisá pa sektor di kultura di OECS, tambe den kontakto ku mi ta kere ku algun artista, mundu farandulero, Ta biniendo ku un proposishon pa tòg nos sinti e fin di aña. E ta bai ta otro, nos no ta bai ta huntu riba Plaza Brion, pero na mi ke un ehèmpel di mi mes. Aña pasá mi no por tabata te na Plaza Brion pa sierto motibunan. M'a sigui esi. Anto nos tabata skucha e muzik, e palabranan, pero asta komo ta e bula? Bula sensia. Nos a ku esensia pone na kas, ami ku mi kasá ku mi yunan hasié na kas, nos a partisipá tòg kaminda mi tabata na mi mes kas. Ke men, tin kosnan ku nos por bai hasi pa tòg mantené nos kultura, pero e ta bai ta otro, nos no por permití awoki, ne ese bisa asta ku nos mantené den próksimo simannan sifranan ba Ku nos ta bai habri di tal manera ku bo ta bai tin un spike atrobe ku nos mester bolbe bin ku medidanan fuerte i severo. No, nos ke mantené algu ku ta keda igual pa e próksimo lunanan te ora vakuna etcetera pone ku kisas nos por hasi otro kosnan. Esei eigenlijk mester keda e e enfoke i nos nos meta pa Nos tin un kuadro di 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 komportashon di regla kaminda nos por mantené e kosnan bou di kòntròl sin ku kada be nos tin ku bin kada dos siman, kada tres siman, medida nobo, ta bin lockdown si òf nò. Nò, nos sa kiko nos por spera. I p'esei, ya, ta lamentabel ku ta den fin di aña, pasobra mi tambe gusta, ta un di mi periodonan mas faborito, banda di karnaval. Ku ya, e ta bai ta otro, pero mi tin sigur ku nos ta haña nos maneranan tòg pa na un manera trankil i safe nos gosa dje dianan. Premier, Siguiente pregunta, Oscar van Dam. Sí, bon tardi, masha danki. Mi tin un pregunta tokante e vuurwerk. Pakiko nog nos ta permití vuurwerk? Mi ta puntra pasobra den otro pais nan ta bisa si fin di aña si tin vuurwerk tin hende ku tin ku wordu tratá den hospital. Mester mester bai hospital, tin mas preshon den hospital, p'esei nan ta prohibí vuurwerk. Pakiko nos a disidí tòg? Pasobra semper nos a bisa ku nos no mester pone preshon riba hospital. Sí, bo bisa nos a kontemplá esei i e tim ta den kontakto tambe ku e komishon di vuurwerk ku ta kai bou di VVP, Ku stakeholdersnan i meskos ku nos ta hasi ku e medidanan, nos ke mantené un balanse. Nos no ke frena tur kos, nos ke splika kiko por i kon. Wak, mi tambe gusta vürwèrk. Fo'i mucha. Awor aki ta un aktividat ku mi ta anhelá pa hasi ku mi yunan. Ke men, mi sa ku mi no por bai show di vürwèrk, pero den kas ku mi famia, mi kasá, mi tres yunan, Nos por hasi algu ku ta safe i ku no ta krea riesgo pa kontagio. No ta bai pa e vuurwerk, ta bai pa e aglomerashon. Awor bo trese un punto importante así dilanti, pasobra esei tambe ta un realidat pa loke por ta dòkter Ezi ke bisa algu riba esei. Mientras tanto ku bo tin preshon riba bo kapasidat di kuido, por ehèmpel na hospital, Bo tin ku wak pa otro aktividatnan ku bo pone aun mas preshon riba dje, wak kon pa evitá esaki. I p'esei, laga bisa un bij-effect positivo, por ehèmpel di toke de keda ta ku bo ta bai tin ménos aksidente di outo den oranan djanochi, ku hendenan ku ta laga bisa heridá òf severamente heridá, víktimanan ta yega na EHBO ku ta pone Mas preshon riba hospital. Meskos ta konta pa pa vuurwerk, ke men manera nos ta hasi tur aña atrobe mester konsientisá i nos mester sòru pa hasi esaki na un manera safe, manera mester usa vuurwerknan i pa evitá ku tòg esei ta pone mas preshon riba hospital. Pero e promé enfoke di nos medidanan ta pa evitá aglomerashon di hende, hendenan den grupo grandi, hendenan ku normal no ta topa Otro, i pues nos no ta tin motibu bo por bisa trobe den balanse pa para tur benta di vuurwerk, para tur uso di vuurwerk. Nos a bisa kiko ta posibel i kiko no ta posibel. Oscar. Sí. Un pregunta pa un pregunta pa minister pa señor Gerstenbluth. E ta zona hopi lógiko ku e e blackout tin un efekto positivo pa e sifranan. Pero meneer tòg por splika mi por ta mi no ta komprondé bon pasobra si hende no por wordu di tèst awe nan ta bai mañan òf no? Sí, sí i no. Bo a komprondé, mi no sa si mi ta komprondé tur kos, pero mi ta kere ku mi ta komprondé. Wak, na mi purba splika kiko ta pasa serka hende. Por ta bo mes konosé hende asina. Awor aki ta si bo ta sinti grip, bo ta sinti hopi doló di kabes, bo ke wòrdu tèst mesora, no? Tur hende ta sapateá. grita, hey, test ta dura largo. Como si fuera cu e test ta drecha bo mal lihe. E test no ta drecha bo, no por ta bon mi para ketu na esey. Mi ta comprende e presion pa test, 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 pero e test hacié awe of hacié mañan of otro mañan no, that's not going to change matters. Sea bo ta positivo o bo ta negativo, si bo ta positivo no, bo tin cu keda paden. Si bo no sa ainda si bo ta positivo, bo tin cu keda paden. Correcto. Bon, bo mester keda paden, anto asta si bo bira bo korpa drecha bek, ainda bo por ta positivo, anto bo por infecta otro hende, ken bo tin cu keda paden. Pero e test mes no ta bay hacié mas rapido te ki dia bo a cura, bo no ta bay cura mas lihe, bo no ta bay cura mas poco poco tampoco. Bon, bo no ta bira mas malu of menos malu pasobra bo a test of bo no a test. Si bo bira malu, bo tin ku kòntak bo dòkter di kas. Bo salú ta importante. E manera ku bo ta sinti ta importante, anto ku bo sa ku bo ta sinti malu, bo tin ku keda paden pa no infektá otro hende. E konan ei ta importante. E tèst ta beverifiá si bo ta positivo si òf nò. E tèst no ta si bo mihó. E tèst no ta si bo salú òf no salú. Ke men si ta importante pa nos pa tèst pa nos sa kuantu hende ta infektá, anto pa nos kòntèkt otro hendenan, sure. Ku nos ta kana atras a splika esei vários biaha, esei ta bèrdat. Pero no bira loko, e tèstmentu ta pa verifiá. E no tin un impakto riba bo salú ku bo a tèst si òf no. Si bo a infektá kaba, bo tin chèns ku sea bo no tin niun síntoma òf sea bo ta bira mas malu. Ken kiko ta pasando? Pa mi bin bek riba bo bo pregunta. Ora bo ta haña síntoma bo ta bira loko, bo ke tèst. Laga bisa ta dura dos dia. Hopi hende despues di dos dia nan ta sinti nada mas. Anto nan no ta bai tèst. Di repente. Ke men esei ta un posibel kontesta riba bo pregunta, meneer Van Dam. Bo ta komprendé ki mi ke men, no? Pasobra bo pregunta ta ta kon e e impakto ta di un blackout si bo no a bin di kon esei ta guia ta bo no ta tèst. E ta posibel ku hende no ta bin tèst i nan mes ta ripará, ai no, tokó aki ta kaba, kla. E ta toka di hende ku no ta positivo. Nan no ta bai tèst e no tin diferensia riba e sifranan. No, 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 esei no ta bèrdat. Por ta por ta nan ta positivo, solamente nan no ta sinti malu. Pasobra e síntomanan seka hopi hende nan no ta dura largu. Pero ta peligroso ku nan no ta bai test pasobra nan por infektá otro Esei ta hende. souiso, p'esei nos ta bisa hende, en todo kaso, anto atrobe esei, aunke mi ta kòrta mes den dedonan, mas importante ku test ta pa bo keda kas si bo tin síntoma. Pa bo keda paden, si bo a test si of no, si bo tin síntoma ku ta parse grip, si bo ta sinti falta di holó, falta di smak, doló di kabes severo ku normalmente bo no sa sinti, nanishi ta kore, bo tin kentura, bo kurpa ta hasi due, tur e konan, hasta habrimento di barika, tur e konan ei, of kada un dje konan ei, of dos di esenan, Of solamente bo ta sinti falta di holó of falta di smak. Si bo ta sinti eseinan ei, keda paden. Contact bo dokter di kas. Sí, nos lo tin ku tèst bo. Pero asta si no ta logra tèst bo den un par di dia, keda paden por lo ménos un siman. Mi ta komprondé, pero na mi apraser e blackout lo tin un por tin un un konsekuensia negativo den in the long run. Asei bo ke men. Sí. Dus p'esei mi a puntra e Pero e ta profesor ku. balansá. E por tin un efekto negativo, pero e ta kita por lo ménos tres òf kuater dia ku hende por a bin huntu seka otro. Oh, esakto, Alright? otro. Ke men bo ta haña un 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 leverage. Anto mi ta kere e di dos parti ta outweigh na e momento aki. Pero e efekto ei nos lo sinti, nos lo wak no awor aki mesora. E efekto ei nos lo mira aki dos siman. Bon, pero pa awor aki dikon mi a bisa ke mi ta kere aki dos siman e ironia ta ku esei por a yuda nos, you never know, mi ta kere ku si, pasobra e ta gewoon reinforce eigenlijk e medidanan ku ta hasi, solamente el a hasi e un tiki mas pió. E medidanan di repente a bira pió, sin ku nos ta ke. Right? Pasobra forsa hende keda paden. Na otro banda, dor di e blackout mes, hende no a bin. P'esei mi a bisa bia pasá tambe, segun mi mayoria Kòrsou ta kore den un outo eléktriko, pasobra nan a bin. Bon. Danki dòkter. Siguiente pregunta Melissa Hayer. Si no, e konklushon ku por saka djawe di e rueda di prensa ta ku nos tin ku bai tin un selebrashon di fin di aña trankil, ku mi di hopi kos ku nos ta bai hasi. Antisipando riba dia 21 tòg lo mi ta kere a puntra pasobra lo tin un restaurantnan ku ke sa ifo nan ke meni pa dia 24, 25, 26. Si mi kustumber tabata di kome pafó lo ta nifiká kasi sigur tòg apesar si el a baha ku mi yo no sa hasié drive thru ke mi pasa tuma e kuminda bai kas bai kome. Òf Òf kome lo bai ménos. Ablief? Òf kome ménos. Se Lo, kami ku si. lokual lo ta un bon kos pa hopi di nos. Inkluso ami. Pero no ta esei. Den konteksto si pasobra antisipando ke men di pa restaurantnan sa ke men di lo ta bai tin posibilidat ku restaurant lo ta abrí pa pa sirbi pa bai pa e tipo di komementunan ei òf ta gewoon nan tin ku kuminsá prepará ku kasi sigur lo e ta bira ku ta pick up dra bo sa pasa piki kuminda. Pick up, curbside delivery Juist. òf esnan ku tin mesa pafó, airu liber, esei Esei lo por, pero atrobe nos ta keda evaluá i ta keda papia ku stakeholdersnan, inkluso asosiashon di restorantnan, pa wak kiko por. P'esei mi a bisa den mi introdukshon tambe ku nos ta tene kuenta ku e interesnan komersial, nos ta tene kuenta ku hopi di nos hendenan, no solamente restorantnan, pero hendenan ku ta traha pasapalo, hendenan ku ta tambe ke tin un Bibá, bo bo bisa djesaki fin di añ e ta bai ta otro pero bo ta tende kaba di nan mes ku nan ta organisando otro manera pa nan produkto por yega kasnan di famia òf negoshinan etc. Tantu kedando den mesun un ritmo ei, di den e dianan di fiesta 24, 25 usualmente sea si tin un mama tur yu ta bini e kas òf si tin un ruman ka tuma e asuntu over un otro ruman ta bini ku nan yu ku tur. E aña aki kada un hende pasobra ta papia riba e kontakto. Anto aki ta treki pasobra por ta ta ruman ku nos ta topa otro kada bes nos tin hopi kontakto ku otro pero pa e dia aki ta bira pa dia 24 25 nas ni tòg asina nos tin ku keda separá. Sí, esei lo ta e preferensha i mi por bisa ku nos lo bai duna mas informashon over di esaki tambe. Servisio di Komunikashon i Informashon ta preparando bo bisa informenan pa konsientisá i pa splika kon mihó no selebrá e dianan di fiesta. I mi sa ku por ta un beki ta bin un pregunta, sí, pero kiko e sifra ta? Kuantu hende den un kas? No, ta p'esei e responsabilidat ta promé, na promé lugá serka nos mes. Por ehèmpel, esun mi kasá ta bai zundra mi, mi ta papia hopi di mi famia. Si mi kue nos ta sinku den kas, pero mi ruman i mi mama ta kasi kasi bisiña, ke men di nos ta mira otro, ke men nos lo sena probablemente nos un shete. Pero nos ta kontakto regular i bo ta bai tuma asta nan prekoushon, nos ta sinta pafó por ehèmpel, den airu liber etcetera. So mi mama tambe tende grandi. Dus nos mes mester wak kiko den nos konteksto ta lógiko pero safe. Pero den esei nos ta bai duna mas informashon pasobra nos ke tambe no sigui bisa kiko no por, pero kiko por i kon pa asina ei komo komunidat nos por tin un fin di aña, un Pasku etcetera mas trankil i plasentero posibel bou di e sirkunstansiasnan ku nos ta biba den. Dokter? Si, si mi tin mag di añadí algu. Wak, Minister President ku el a bisa ku nan ta sena na shete, esei no ke men di, ah, nos por bin huntu ku shete hende. E no a bisa esei. No. Bon? E punto ta, bo tin ku wak den bo propio seno ken ta e famianan òf huishoudens spesifik ku t'ei kaba sí òf no. Bon? E otro punto ta, no ferwachtu, mi no ta kere lo ta bon tampoko si bo ferwachtu ku nos ta bai overregulate, bisa eksaktamente na e persona af kuantu hende tin ku mag di ta na kalke kaminda na sierto ora di dia. E apelashon ta pa usa bo common sense. Sòru pa e prinsipionan ku tei ku mi a splika ku no ta mi so, henter gobièrnu a splika e koi Dios sa kuantu luna kaba. Bon, mantené distansia, protehá bo mes sigur si bo ta den un grupo di hende òf área kaminda e peliger ta mas grandi. Evitá gruponan grandi di hende. Si no ta hende ku bo ta anda ku nan komun i koriente den bo bida diario òf ku nan na kas, purba evitá ku eseinan si ta bin huntu. ku ta keda un durashon largu, ku ta un sena di Pasku o whatever, kon duru ku e mester ta, protehá bo mes, protehá bo famia. Anto si ta shete, ta shete. Pero por ta abo ta tres, anto e rei ta tres. No a pensa paso, ah, minister a bisa e tin shete ke men mi ta por invitá kuater otro hende mas. Tres ta mihó ku shete, si. Si, si, si. Bon, ke men mi djis kier a aklará esei pa e ora e minister su kasá bati ami su kabes aden tambe. Dan, danki dòkter pa e aklarashon adishonal aki. Melissa Hayer. Dòkter, si mi ta hasiendo un konklushon robes koregi mi. Ki ora nos tin aki na Kòrsou ku tin un kontagio, debí ku ta e policy akinan ta ta mesora ku aki hañ'é, haña e virus ta kue henter mi entorno wak ken bo ta tin kontakto kuné, anto pone ki mende ta ku ta pone ku de fakto si nos no ta tin esei nos sifranan lo ta hopi hopi mas alto. Awor ora ku e sifra sali un tiki ta tuma medida pa bolbe bah'é, pero nos ta hende so far so good, nos ta hende anto nos ta nos tin kustumbernan. Den tur loke boso ta hasi pa parti ku por kontrolá, anto tin un pida ku nos komo hende ta hasi. Kiko di tur ti yen kos ku nos mester hasi? Si ta un kos so, si tin ku bisa, si bo ta hasi esun kos aki, nos lo tin ora ku nos kaba tuma e medidanan aki ku nos bai e sifra, ku nos por mantené e sifranan abou. Kiko lo e ta? Di Pa no kibra pasobra ora ku nos tende sifra ta baha, di ku e pregunta, nos tin tendensia di kai bèk den nos rutina ku nos kustumá kuné. Pasobra e normal nobo aki ta, hey, e normal nobo aki ta kosta nos hopi komo hende. Si tin un kos, nèt di tur e kuné, si unu nos tin ku hasi esaki, si boso hasi esei so ya kaba, nos ta sa kiko lo e ta. Dòkter. Mes kosnan ku nos ta bisa, e prinsipionan ku mi a ripití un par di bia kaba awe. Minister por cierto tambe a bis'é, Tene distancia, protehá bo mes i bo famia. Esei ta e kos, ke tene e distancia i protehá. Esei ta e un kos. Keda leu for e gruponan di hende, sigur ku bo no ta komun i koriente pa bo ta den nan. Esei ta e konan ku bo tin ku hasi. Dikon? Dikon mi ta ketu bai bisa así? Asta, so nos a bisa tambe, si bo logra protehá e gruponan mas vulnerabel, ya, dan wòrdt het minder erg kiko bo ta hasi. Pero esei bo por logra kuné ku un bakuna. E bakuna no t'ei ainda, shonnan. So mi no ta ferwachtu dentro di un par di luna e t'ei tampoko. E ta tuma tempu pa e t'ei. E tuma tempu pa yega Kòrsou. E ta tuma tempu pa bo diseminá esei. E ta tuma tempu. E kon e ta tuma tempu? No no t'ei di un dia pa otro dia. No no t'ei. Ke por lo pronto bo abo tin ku protehá bo hendenan ku ta mas vulnerabel. Abo. Niun otro hende por hasié. Anto eseinan ta e kosnan mas importante. Asta ora sifranan baha, kòrda bon, 80% di hendenan ku ta wòrdu infektá no tin síntoma. E grupo di meneer Van Dam ku a bisa, bon, si nan no tin, esa hende ku ta na malu ke nan no bai tèst, pero tin mas hende, nan no sa ni mes. Nan por yuda, nan no sa, no tin niun idea, nan hasi nada malu, nan peke òp un kaminda si. Bon, 80% tin e vírus. Anto kòrda bon loke mi tambe a splika, kòrda no. Ku asta si bo a haña e vírus, bo no por deskartá e posibilidat di aki seis luna bo ta bolbe hañ'é. Oké? Nos ta spera e no ta tuma lugá hopi, pero no ta imposibel. Ke men, gewoon bo tin ku sòru mientrastantu, sigur ku no tin un método efektivo pa skapa, pa protehá e grupo mas vulnerabel, pasobra esei ta e punto, pasobra nos tambe ta bisa 80 pa 90% no ta bira hopi malu, protehá esunnan ku ta kore mas riesgo. Si nos ta logra hasi esei. Danki dòkter. Melissa bo tin un mas? Pregunta, Mi mi sa ku dòkter tin informashon e kaba, pasobra ta bezig pa kontrolá. Nos in the meantime nos grupo di hende ku a rekuperá ta haltu. Tiki nos anto tin ye reportahe ku ta bisa di side effectnan vervelend ku ta keda despues di e covid. Na Kòrsou aki konta ki grupo di nos ku a rekuperá. Tin tin bosnan a haña informashon di sierto side effect ke nan ta keda kuné ku nan ta keda lucha kuné despues di tin covid? Esei ta ta bon pregunta. Esei ta kosnan ku nos lo tin ku tene Wak ora tin mas oportunidat pa hasi. Awor nos focus ta pa kontené e krisis, pa kontené e kantidatnan, pa tene e kantidatnan nobo ku ta surgi tur dia pa tene nan mas abou posibel. Nos sa ku tin sierto konan ku ta dura largu pa nan bai, esei nos ta splika hende tambe. Tin hende, tin hende ku tin dos dia so anto ta kla, pero tin hende ku e falta di olfato, ke men falta di oló òf smak, e ta dura largu pa e bin bèk. Tin hende meskos ku ora bo haña grip, bo por keda basta largu tempu ku un tosá ferfelu. Bo a kura di e grip kaba, bo a kore ku e virus, pero e tosá ta keda. Simannan. Covid tambe. E tosá por keda. E ta ferfelu. No ke mende ku bo ta infeksioso pa otro hende. Tin hende ta keda ku kansansio. Gewoon nan kurpa ta agotá, kansá, nan ta kansa lié. Esei tambe ta un efekto ku por keda largu. Etcetera. Ke men tin diferente kos di lokual nos sa kaba, nos ta tendé tambe di pueblo ku e anto tambe ora nos ta bisa bon covid ta kla ku asta bo tèst negativo si nos a disidí di hasi esei òf nos ta bisa bo bo main complaints a bai pero nan ta keda ku kansá. Of nan ta keda ku un tos, of e olfato no a bin bek kompleto, no sa. Anto esei por dura basta largu. Danki Dòkter Murillo Nobrega. Si, mi tin, mi prome pregunta ta na Dòkter Gerstenbluth, ta relashoná ku tèstmentu. Ta asina ku tin un grupo relativamente grandi, òf nos ta hañando señal anto, di personanan ku ta wardando kasi un siman kaba pa nan por tèst, nan no ta haña kontesta di GGD, ora ku yama e number di GGD tambe no tin kontesta. I at the same time, bon, si resultá ku bo ku bo ta malu, pa loke ta trata e tèstmentu tambe, ta tèst ta tèst despues di e periodo di malesa si un persona a rekuperá òf despues di dos siman ya kaba ta asumiendo ya e periodo ku e malesa ta manifestá pas a kaba bo ta oké. Mi sa e ta parse dos pregunta, pero e ta relashoná ku e determinashon si un persona ta Contagioso si of no? Danki, danki pa e pregunta ei. Wak, m'a bisa un par di bia pero e ta bon pa bolbe ripití. Ta dura largu en bèrdat awor aki pa bo haña un afsprak pa tèst. Esei ta pa motibunan tékniko, pa motibunan ku ora dòkternan di kas, ku por sierto nos mes a pidi nan, no? Si bo tin un hende positivo, check pa nos. Bo mes informa bo propio pashent. No warda pa nos informa nan. Nos ta un grupo chikitu ku tin ku yama Rond Kòrsou. Abo tin un par di hendenan ku si ka bo den bo den bo praktijk ku ta positivo, anto e ora ei pa si bo dòkter di kas mes por informa esunnan ku ta positivo ta yuda. Si bo informa purba haña sa ken ta e familiaresnan, e close contacts, e huishoudens. Geef esei door na nos. Tin bia esei ta bai rubes. No ta esei nan so ta door, pero yen hende otro. E appnan seka nos ta chòk. E medionan di komunikashon ta chòk. Nos ta haña appnan di shen 56 hende di bia ku ta wòrdu mandá, 80 hende di bia ku ta wòrdu mandá, 90 hende di bia ku ta wòrdu mandá. Tur kos ta pega. Bon, ke men pa e tipo di motibunan ei anto bo por imaginá bo si bo ta den un kamer chikitu ku bòsh hende ku ta sinta yamando, anto e yamando blo drenta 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 tur hende bira loko. Bon, ke men et is un functie di e kantidatnan ku ta drenta, ku no ta tur esunnan ku ta suppose di drenta einan ta drenta einan, anto bo kapasidat pa alkansá, pa logra determiná kiko si, kiko no. Ke men bo ta kanando atras. Anto atrobe mi diskulpa pa esei. E parti dus Di testmentu despues, ke men pa determiná si un persona. Mi ta yega na esei. Ke men e parti ei ta un problema, nos ta bezig di atendé ku e problema ei pa sòru ku nos ta mas al kaso, mas na tempu pa purba akapará e testnan ku ta drenta aden. E ta yuda si, si bo ta mira e kandidatnan ta baha no, esei tambe ta yuda by the way. Ainda nos ta purba alkansá hende. Kiko e testbeleid ta una bes ku bo si a si òf no? Ke men. Sigur si bo tin síntoma, manera mi a splika awor, e ta importante pa nos determiná ainda si bo ta positief sí òf no. Pa bo mes, pa nos tambe, pa nos sa war na unda nos ta pará, si tin mas kos ku nos tin ku hasi, etcetera. E konan ta keda importante por lo pronto. Lo mi bin bèk un tiki mas despues riba esei, pasobra bo por ferwagt ku sierto maneho ta bai kambia, pero nos ta bin bèk riba esei. Ke men bo tin ku tèst ainda, sigur si tin síntoma òf bo tin indikashon ku hende tabata positivo pa bo determiná juist su kontaktonan ken mas e por a infektá sin ku e sa. Pasobra nos tin ku bai trace back kuné. No, eigentlik abo por infektá otro hende for di tres dia promé ku abo a sinti algu. Ke laga bisa asta bo tin síntoma, e idea ta for di tres dia promé ku abo a kuminsá sinti algu bo por bo por a infektá otro hende. Ke men di si nos ke Frena pa kon no bai plama ta importante pa nos trace e hendenan bek, contact nan, test nan tambe. Pero nan tin ku keda paden. E atrobe mi ta bisa, aunke ku nos ta kanda patras, mi ta ripiti lokual mi a bisa awor ei, Keda paden. Si bo tin síntoma òf bo ta un kontakto serkano di hende, aunke ku nos no a bèl bo, por fabor keda paden. Unu. Kiko nos ta tèst despues? Esei tambe ta parti di bo pregunta. E tèst beleid te ku awor aki, anto por sierto por ta ta kambia, pero lo mi splika esei. Te ku awor aki e maneho di tèstmentu ta esaki. Despues, si bo tin síntoma, nos ta bai tras di e síntomanan. Tur hende ku a wòrdu di tèst positivo tin ku keda paden por lo ménos un siman. Bon, ke maske bo tin síntoma, bo no tin síntoma, ba tèst, bo ta keda paden un siman. Despues di e un siman nos ta evaluá huntu ku bo. Si bo ta tin síntoma, anto bo no tin síntomanan mas. Si bo no tin síntoma pa tres dia konsekutivo, ke men di por ta riba dia ocho, e pero tur kos a kita, tur kos ta oke. Ainda nos ta warda dos dia mas pa si na tur bo tin tres dia sin tin síntoma, anto bo a keda paden por lo ménos un siman, e ora nos ta bisa ta kla. Bon, tambe tin indikashonnan sientífiko awor aki. So, mientras tanto ku tempu ta sigui kore, bo ta haña mas informashon, bo tin mas konosimentu di e vírus. Anto p'esei mi a bisa ta den ta para pa nos kambia sierto parti di e maneho di esei tambe. Pasobra e konosimentu ku tin ku awor aki nos nos ta kere ku pa maksimalmente bo ta keda nuebe dia infeksioso. Bon, na tur. Pero this is the problem, nuebe dia for di ki dia? Pasobra si bo no ta tin síntoma, ta ki dia tabata e promé dia? We don't know. Bon, kende esei ta konan ku nos tin ku tene kuenta ku nan si nos ta kuminsá pa kambia. Pero e tin impakto riba bo temporada di karentena tambe, e tin impakto riba diferente kos ku nos tin ku bai hasi. P'esei mi ta bisa nos tin ku wak tur e evidensia ei Promé ku nos ta bisa tin un kambio ta bin si òf nò, pero djis mi ta bisa tin un par di kos ku por ta den den e e tempu ku ta bin ku nos lo bai anunsiá. Te ku awor aki ainda e maneho ta manera mi a bisa, si bo ta tin síntoma bo ta keda paden por lo ménos un siman, si tambe tin tres dia siguí tras di otro ku no ta tin síntoma nos ta konsiderá bo ku bo no ta infeksioso mas. Si bo no ta tin síntoma, bo nunka no ta tin síntoma. Tambe bo ta keda paden por lo menos un siman, anto despues di un siman abo si nos ta test di nobo. Dikon? Pa wak e kantidat di virus ku tin den bo kurpa. No mo di papia. Bon? Pa determiná si, paso si bo tin tiki, e ora nos tambe ta bisa bo no ta infeksioso mas, anto bo tambe por sali. Ke men seka abo ku no ta tin síntoma, nos no tin un medí ophetivo pa bisa, ah, kuenta kaba. Bo tabata malu, obviamente ba drecha, kla. Meskos ku ora bo tin grip. Abo no tin mester di ami pa bisa bo ku ba drecha si bo ta sinti bo mes mas mihó. Bon, bo no tin nodi bai dòkter pa hasi un tèst di dos bia si bo tin un grip, òf si bo tin dengue, òf si bo tin chikungunya. Bo sa ku ba drecha. Ku covid, si bo ta malu, bo tin síntoma, anto bo ta sinti bo kurpa bon bon, bo tambe sa ku ba drecha. Bo no tin ku hasi un tèst di nobo. Si nunka bo no ta tin síntoma anto bo sali positivo, hm, that's difficult. P'esei nos ta tèst abo. Dokter, ta wòrdu pidí na mi pa nos hasi el e mas rápido posibel. Tene e respuestanan tambe kòrtiku, dòkter, por fabor. Maurilio Nobrega, rápido, por fabor. Kontestanan por ta kòrtiku e ora ei. Sí. No, mi penúltimo pregunta ta na Promé Minister Rhuggenaath. Ta relashoná ku un detaye ku a bin dilanti den e diskurso di Promé Minister Mark Rutte, ta ku ta deskonsehá hulandesnan Pa te ku mart, kuminsamentu di mart pa no biaha. Esaki di mes e tin su konsekuenshanan no solamente pa e hotelnan pero nos tin ku kòrda riba e akomodashonnan chikitu, restorantnan. Mart si ta un temporada hopi largu, Prome Minister. Kiko gobièrnu ta pensando? Mi sa elekshon ta na kaminda den e temporada ei tambe. Laga mi menshoné aserka, pero sí, ta kosnan ku tin hopi preokupashon awor aki den e sektor ei, mirando tambe deklarashonnan di Mark Rutte ayera, pa e tres lunanan benidero. Kiko esaki ta bai nifiká pa e sektor di hotelnan, akomodashonnan chikitu, restorantnan? Anto laga nos por fabor no lubidá tampoko E sector di farandula cu tambe ta depende di turismo. Danki Maurilio. Si, bon e sector di farandula naturalmente tin impacto debí na medidanan cu a tuma tambe. Pero e si, e noticia ey comprendibel pa Hulanda, mi ta conbibi tambe cu colega Mark Rutte cu sigur no ta un mensahe cu ningun Prome Minister lo ke duna den fin di aña. E no ta bon notisia pa turismo i p'esei mes for di ora ku nos ta ta antisipando asta e asina yamá kode oranje pa lokual ta reisadviezennan nos a bisa ku huntu ku sektor di turismo, huntu ku sektor di horeca etcetera, pero prinsipalmente turismo nos mester bai wak unu natural kon nos por logra na e momento ei yega bèk na kode geel pero nos tin ku bai mitigá tambe E konsekuenshanan dje echo ku nos a dependé hopi di un source market ku tabata Hulanda, mi no sa e sifra presis pero mas o ménos 80% di turista ku tabata bin último lunanan a bin for di Hulanda, bo no por keda dependé di esaki den e situashon ku nos ta. Mi atrobe mi no ke antisipá pasobra lokual nos a bin ta hasi ta ora nos kaba di profundisá, analisá Un aspekto di e medidanan ku nos a tuma, ora e ta kla i ora e ta firmá, nos ta bin i anunsiá esei via di medionan di komunikashon na nos komunidat. Pues, pa kontestá, sí, ta algu ku nos a bin ta analisá i tin ku bai wak kon posiblemente por ta ménos dependiente. Un merkado ku Tulanda habri pa otro merkado. Mi ke tene te einan i sperando ku ora nos kaba di analisá tur kos nos por bai den mas detayes. Bo tin un último, Sí, Moridio? un último Chikitu, por pregunta favor. chikitu. Esaki ta relashoná ku e partisipashon di ku shownan di vuurwerk no ta permití. No ta eksistí un posibilidat, Prome Minister, ku Bamos ta asina ki hopi hende a kustumá ku e shownan di vuurwerk i no pa nan bai nesesariamente pero e bista tambe for di vários kas, for di vários bibienda. No ta eksistí un posibilidat ku na partinan elevá di Kòrsou alsnog por tin shownan ta tuma lugá ku ta buta ku bo no tin no di sali bo kas pero sikiera for di bo balkon bo por wak? Bo manera mi a bisa, sektor di kultura di OICS tabata bezig ku un proposishon. Mi no sa ku e ta inkluí esei, pero mi mensahe general atrobe ta den e posibilidatnan, den e reglanan ta usa kreatividatnan. Kisas esei ta un proposishon, pero en todo kaso nos mester evitá si shownan di vuurwerk kaminda hopi hende ta bini huntu. E ta un posibilidat. Nos ta abrí, nos tin un tim prepará ku ta analisando Diferente proposishon ku bin dilanti pa nos anunsiá n'e organisadó òf pueblo en general kiko e por e por spera. Dus mi no ke ekskluí pero e mesun regla, e mesun kriterianan ku nos ta usa pa kalke un di e eventonan aki ta keda den e kaso aki tambe. Danki Minister. Darwin Borschot. Mi tin un pregunta aklaratorio kòrtiku, no? Nos sektor di horeca tin diferente sektornan mas ke sa kiko ta bai tuma lugá pa fin di aña. Dikon no por tuma un desishon? Dikon ta keda zweef ku un desishon pa loke ta trata horeca, restaurantnan? Last minute ta bai bisa nan ku por ta será, ta habrí, paso dia binti piku mi ta un poko lat pa preparashonnan tuma lugá, no? Bon, ami en todo kaso si mi a duna e impreshon ku nos ta zweef, mi kier a evitá esei. P'esei mi a bisa for di awor aki, e punto di salida ta ku e medidanan aki ta bai keda vigente. Laga nos kuminsá prepará p'esei, pero nos ta sigui analisá i nos lo bai anunsiá atrobe djaluna 21 di desèmber kiko e resultado di esaki ta, pero pa krea e perspektiva i pa nos sa kiko nos spera, mi a bisa si for di awor aki punto di salida ta ku e medidanan aktual ta bai keda na vigor. Ok, dor nos yega na final di nos rueda di prensa djawe, pero prome ku nos klausurá mi ke pasa tòg palabra pa nos prome minister pa un último palabra kòrtiku. Minister, por fabor. Sí, kòrtiku, mi kier a join e palabranan den e kaso aki di Melissa Ayer ku a bisa so far so good, ke men di e sifranan ta mustra di bai ta den bon direkshon, ban sigui ban den ban hasiel un trend, ban tene e sifranan abou i p'esei mi ke bolbe enfatisá Sí, nos tin ku selebrá. Loke nos papia den temporada di fin di aña natural no ta selebrashon so, ta momentu di reflekshon. Ta momentu di reflekshon tambe den un aña ku a bini ku retonan sin presedente, kiko nos tin ku siña for di esaki komo yunan di Kòrsou, komo humanidat i tambe kon nos ta bai, ki kompromiso nos ta bai hasi p'e aña ku ta bini. Pero en todo kaso, Ban cuida nos mes y ban cuida otro, esey ta e mihor manera pa nos por restablece un bida trankil y digno aki den nos dushi pais Corsou. Pasa bon tardi. Danki Premier Rhuggenaath, danki tambe na Dòkter Izzy Gerstenbluth, na ambos ku a a entregá informashon importante na nos komunidat awe tardi. Danki tambe na tur esunnan di media ku por tabata ei presente. Bosonan tur ku a sigui nos tambe na traves di radio, televishon i medianan sosial. Sigui tur informashonnan aki na bo kanal preferí òf pa esnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou. Esakinan ta via nos Facebook, nos página di Instagram, nos kanal di YouTube, Kanal 84, tantu riba Flow ku TDS, nos plataforma di WhatsApp i tambe nos página di web ku ta www.gobiernu.cw. Laga nos bisa pasa un bon atardi i te próksimo okashon.